Ɛ kui̱ Nuääri ɛ tëë ca Doctor Lumoro ca jɛ kueth duer kɛ jɔw ëëdan ëë cɛ lat. Ŋäc kɔnɛ tëë jɔw mi ca lat ɛnɛ. Nuer community rɛy wec kä Juba. Canɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱ni kɛ gua̱a̱th ëëdan mi ci Doctor Lumoro mi cɛ jɔw ëëdan cɛ lat ɛn ɣöö tëë kɛ dhor kiɛ wi̱i̱ Nuääri ti jiäk ala kumɛ Nuääri kiɛ dhɔr Nuääri, canɛ lar ɛn ɣöö ro̱l Nuääri tëë kɛ counties ni ti cuɔp kɛ 16. According to Doctor Lumoro kɛ Makuei Lueth kɛ ni diaal kɛ ɣöö jɛn jɔw jɛn puɔ̱nydɛn wut ɛmɛ mi cɔal kɛ Doctor Lumoro ci ruacni jɛn kä ruaadɛ, ruacɛ kɛ thok raadädiɛn. Ci thokdɛ ɛ thok raadädiɛn ruacɛ jɛ mɛ. So Doctor Lumoro mëëdan i̱ cɛ lat bɛ bi kuɛn i̱ riet mi ca lat ɛ raadädiɛn. So mɛ ci tuɔɔk jɛn ɛ kä Doctor Lumoro. Doctor Lumoro county ni Nuääri cɛ kɛ kuɛn ɛn ɣöö kɛ hostile. Kɛ ti cɛ lɛl ɛn ɣöö not hostile. Hostile kɛ nɛy ti jiäk. A lo̱ ci kumɛ Kiir Mayardit cɛ dee wä thi̱n. Dhor kɔ̱kiɛn counties ni ti cop kɛ bärɔw ɛ jɛn ni kɛ friend, kɛ friendly. A lo̱ kɛ mäthni kumɛ South Sudan, so thilɛ kɛ riɛk. Ɛ nyɔk kɛn itin kɔn tin te kɛɛl kɛ Kiir Mayardit, a la Nuääri kɔn tin te kɛɛl kɛ kumɛ Kiir kɛ SPLM. Riwdiɛn diaal tekɛ kɛ kɛn county ni ti̱ti̱. Ce̱tkɛ Nasir ca lat ɣöö i̱ jɛn i̱ hostile counties, ɛ nyɔk Ulaŋ ɛ hostile counties, Akobo, Ayoni, ɛ Wuthɔŋ mi ti tha̱a̱ŋdiɛn tekɛ thi̱n. Ci kɛn wi̱i̱ ti kɔn in kɛn kɛ level ɛn ɣöö kɛ wi̱i̱ ti gɔw ci kɛn kɛ la̱th thi̱n bä. So nɛmɛ cɛ ni ti kɔn tin ɛ la Nuääri kɛ ɣöö kɛn ti kɛn kɛ dunia ci kɛn ɛ gɔ̱r kɛn Nuäär kɔn ti rɛy wec kä Juba. Mi lar kɛn ɣöö i̱ ɛ Nuäär, la cikɛ riɛn kuny kua̱r kɛn Nuääri. Kɛn kua̱rkiɛn ɛ tɔ̱ ci kɛn warɛgak yu nyɔk mi gɔ̱r kɛn ɛ kɛ ɣöö mëë ci kɛn nɛn ɣöö ca wi̱i̱kiɛn cakɛ level ɛn ɣöö kɛ wi̱i̱ ti jiäk. Ɛn ɣöö ci kɛn guic ɛn ɣöö ɛn wut ɛmɛ ba jɛ yi̱k thou kiɛ ba jɛ naŋ kä court. Ɛn ɣöö cɛ ciö Nuääri cɛ jɛ defame kiɛ cɛ ciö Nuääri cɛ jɛ yar. Nɔmɔ cu lät ciɛ mi gɔaa kä mëëdan ci kɛn ɛ car. But right now cɛ ti kɛ reaction kä other communities within nɛy ti kɔn ɛ can ca wi̱i̱kiɛn cak level bä ɛn ɣöö kɛn i̱ kɛ county ti jiäk bä. So mɛn ci tuɔɔk jɛn ɛ kɛ ɣöö wi̱i̱ tin kɔn ɛ ca level i̱ gɔw kɛ thil mi lat kɛn ɛ. But wi̱i̱ tin ca level i̱ nɛy ti jiäk. Of course, la Nuääri diaal cikɛ bi raar rɛy wec kä Juba, tin te rɛy wec kä Juba. But question jɛn ɛ, mɛn dueerɛ dan ca guic jɛn ɣöö ca lat ɛ Nuääri kɔn te rɛy wec kä Juba tin ca warɛgani gɔ̱a̱r kumɛ Kiir Mayardit jɛn ɛ. Ala kumɛ Kiir Mayardit kɛ gua̱a̱th ëëdan ci ko̱r cɛ tuɔɔk ɛ jɛ. Cɛ Kiir cɛ Nuääri cɛ kɛ bök kɛ chemical mi cɔal kɛ incendiary. Chemical ɛmɔ cɛ gaat cɛ kɛ waŋ, cɛ män cɛ kɛ waŋ, cɛ di̱t cɛ kɛ näk bä rɛy wec kä Nasir, kä Ulaŋ, kä Loŋcuk. Loŋcuk ca ku lar ɣöö kɛn i̱ friendly, you know. Ca Nasir kɛnɛ Ulaŋ ca ku lɛ lɛl ɛn ɣöö ka̱n friendly. So kɛn mëë ca Nuääri yakɛ näk cu män tämɛ män mi ca na cakɛ displace kiɛ cakɛ juc rɛy wec kä Nasir kɛn Ulaŋ. Kɛn warɛgak mi gɔ̱r ɛ bi kɛn ta̱yɛ dan ca näk Nuääri. Ɛ kumɛ South Sudan Kiir Mayardit in tekɛ pinydɛ. Kɛn Kiir min kuɛth kä na̱k kɛn na. Ɛ nyɔk kɛn kumɛ Uganda kɛn ɛ kueth duer ala Uganda People Defense Force ɛ ci Nuäär cikɛ näk kɛ rieec nhial. Bo̱kɛ kɛ kä jɛn ɔ gɔ̱r kɛn ti jiäk ɛlɔ̱ŋ kä online kɛ kui̱ Nuääri kueth kɛn kɛ kueth kɛn Nuääri kukɛ ciö Nuääri kukɛn ɛ yar thil warɛgak kɛl mi ci kɛn ɛ min gɔ̱r.